Muchos nos preguntasteis en el último vídeo que cómo suena esta Mondial Piega 452, así que si quieres escucharla quédate en este vídeo. A mí sin duda me parece un sonido increíble para ser un escape que viene de serie. ¿Y a ti qué te ha parecido? Déjanoslo en los comentarios.